Suvised autominutid on taas teel, et tutvustada teile põnevaid puhkamisvõimalusi Eestimaal. Täna sõidame Tallinna lähistel asuvasse Kaberneeme rannakülla, kust suundume hülgevaatlusretkele. Meie giidiks on täna tuntud telekokk Rain Käärst, kes on ise ka hobikalastaja ja hülgefänn. Jääge meiega, autominutid alustavad. Autominutid toob teieni Alexela. Enne merele minekut tuleb kõht korralikult täis süüa. Kui satute Kaberneeme jalutama, siis teadke, et siin on selline kohvik nagu Pootsmani suvekohvik. 2016. aastal hoo sisse saanud pisut boheemlasliku sisekujundusega eriti hubane koht. Süüa saab siin kivijahjus küpsetatud pizzat, kalapurgereid, Pootsmani kalasuppi ja see menüü on oi kui pikk ja oi kui maitsev. Eesti vetes leidub 3 liiki hülgeid. Randal, viiger ja hallhüljes. Kuid hallhüljes on see, kes merel peamiselt binokli ette jääb. Hallhülged asustavad kogu Läänemerd, kus nad kogunevad lesilatesse. Suurimad levikukohad jäävad Lääne-Eesti saarestiku vetesse. Soome lahest on teada 2 lesilat, Uhtju ja Malusi, kuhu meiega Rain Käärsti juhendamisel läheme. Tuleb ikka ajal, ma olen mõelnud selle peale, et võiks korraldada neid teha. Et kuna paat, ütleme, suurem osa ajast seisab õude, et siis võiks ju natukene pakkuda ka seda silmarõõmu teistele. Äkki oleks huvilisi. Milline periood hüljestel käsil on? Hüljestel on käsil põnev periood. Lapsed on läbinud siis algkooli, astuvad juba ellu, toituvad ise, kindlasti koguvad praegu hästi palju rasva tulevaseks talveks ja nad käivadki seal lesilas puhkamas, nad toituvad üpris suure piirkonna peal, nii et nende toiduretked võivad olla pikad ja pärast seda tulebki puhata. Ühesõnaga, neil on kodus kõik korras ja nüüd on aeg, et iga indiviid ise puhkaks ja oleks. Täna me läheme vaatama väga konkreetselt ühte hüljest ehk hallhüljest, kes ainult selles lesilas on. Malusi saared on 3 saarest koosnev ahelik Soome lahes. Kaberneeme sadamast on sinna ligi 10 minuti pikkune teekond. Saarte ümber tasub aga olla ettevaatlik, sest seal on palju madalikke ja salakavalaid kive. Me asume ühe Malusi saare serval ja meie ümber on, kui ma ei eksi, siis äkki 20-pealine hülgeparv. Ja mul tundub, et neid hülgeid siin on tegelikult päris palju. Aga Rain, milline on hülge olukord praegu Eesti vetes? Üldiselt läheb tal hästi, süüa jätkub. Kindlasti kalamehed jälle kiruvad, et just võib-olla siis harrastuspüügi kalamehed, kes siis püüavad nakkevõrkudega, et jälle hüljes võrgu ära lõhkunud, aga samas on ju hea, et ta sai kerge saagi, need nakkevõrgud teda ei vigasta ja eks siis ju on ka positiivne, et tegelikult kala on, aga hüljes ju mingit saasta ei sööda, saab ikka kõige paremat punast kala hea meelega. Rain, sa mainisid ja ma muuseas lugesin seda ka kusagilt tähtsast artiklist, et hüljestele meeldib klassikaline muusika. Meil on kõlar kaasas. Kas me selle katse teeme täna siin mere peal ära? Aga proovime, ma ei tea, kas see on veekindel kõlar või? Ma arvan, me vee alla ei pea seda äkki panema, aga proovime siit samast paadist, äkki meil õnnestub kõik need 20-30 hüljest korraga meie paadi ümber tantsu lööma. Sul on kindlasti ka valitud välja see kõige õigem lugu. No ma arvan, midagi muusikavarrasalves kindlasti leiame. Muuseas, teine valik pidi hüljestel olema Jaan Tätte looming, mille peale nad pidid eriti aktiivseks muutuma. Üsna alati käib läbi kerge jõnks. Kui sa ütled, et võiks kokku saada vahel, kokku saada põhimõtteliselt võiks. Aga kuivõrd kokku või on miskit vahel, kas on meie vahel näiteks mingid tõkked? Mõtlen kohvitass või keegi, kes on veel. Kellelgi tekib huvi, kuidas tulla Kaberneemest siia Malusi saarte vahele hülgeid vaatama, et mida teha, Rain? No kõige lihtsam on ühendust võtta minuga, kas siis Facebooki kaudu või teine variant on ka see, et koos oma hea sõbra Timoga Estfishi Facebooki lehel on ka olemas see informatsioon, selline tavapärane moodne värk, eks ole. Ja lepime aja kokku, kindlasti jälgime, kuidas ilm on ja samasuguseid katseid, siin muusikalisi katseid võib teha ja ma usun, et selline paaritunnine mõnus looduses viivitud aega.
Hülgevaatlusretk on minu arvates igati õnnestunud. Ma ei tea, kui palju me neid hülgeid nägime, aga igati väärt ettevõtmine. Aga vaatame üle tänase päeva arvudes. Siis ei ütle seda sulle. Egas muud kui reisige Eestis ja anname ühiselt Eestile jõudu. Autominutid on eetris juba järgmisel nädalal. Autominutid toob teieni Alexela.